Tribunál Distritál Dili fó livre totál ba arguidu inisiál GPP, ne'ebé oho Aires Celestino Adelaide, tinan 19 iha Lurumata, la ho intensaun. Tribunál Distritál Dili realiza julgamentu primeiru interrogatóriu ba arguidu inisiál GPP, ne'ebé envolve direta iha kazu omisídiu neglijente iha Lurumata, hodi rezulta vítima Aires Celestino Adelaide lakon vida. Desizaun tribunál fó livre ba arguidu sira, tanba arguidu foin kompleta tinan 15. Kazu ne'e akontese hafoin suspeitu ho vítima halimar hamutuk, derrepente, GPP lori tudik sona Aires Celestino Adelaide iha kakorok parte karuk, hodi rezulta vítima mate. Julgamentu ikus ne'e prezide husi juís Ivan Suritai. Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Domingos Barreto, no arguidu hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Henrique Maris. Daudaun ne'e mate-isin Aires Celestino Adelaide sei rai iha mortuáriu hodi hein matebian nia inan fila husi Inglaterra hafoin lori ba halot.